Hoói hoói 8 bosór tuáñrare dawot diyé. Dawot kobul hozon goijjó? Ó Ruáingar namor mazé goru moic asé de, goru moic ókkol. Hé? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarenza Mojlis Curar báiyain, bicí bicí cúkuriya. Koumor mafator mazé din rait mehénnot goródde báiyaindór bicí bicí cúkuriya gorír. Ar koumor hédmot goródde báiyaindór becá bicí cúkuriya gorír. Ó báiyain, aziya dilor mazé ar ek dhilla ekká dawaz, dilor mazé ekká Allaye ar ekká dawaz gola diyé. Naraz no óiba, imandar, beiman, imandar zindigi asó, onora naraz no óiba. Tóile Ruáinga koum zitará niki asó báiyain, onora imanor kuwotore baráibolla kucíc goró. Zin insán asó, ítarare hoiddí. Ruáinga koumor bútore zin insán asó, onorare hoiddí. Zin insán boinno, mumin boinno, koumor hédmot gorór, Allah razi goríbar niyote, onorare hoiddí. Onora imanor kuwotore baráibolla kucíc goró. Dusára nomboror mazé, zin niki háiwan boni giyé goi, añí onorare yá háiwanor nozore saiddi. Fura koumore háiwanor nozore saiddi. Kiyá tuáñrar bútore, añárar bútore de insaniyot nai, háiwaniyot asé de. Etolla háiwanor nozore sa foribó yá. Ki alem, ki zalem, ki mastor. Zin alem ókkol asé, Ruáinga koumor alem zin niki asé, cótkora 95 zon beiman. Cótkora 95 zon beiman, fañs zon imandar asé de. Toi ín goru moicór dóilla de. Toi onora yián buzó. Onora decór mazé, farar mazé, uggúa imam tuailé imam fone, Arab farattú ana fore, añí nize dekí. Kiyá? Híte insán nai de tolla, háiwan ói giyé de tolla. Ende sailé namor mazé moloi, híte bútore insaniyot nai, háiwaniyot asé. Goru moicíri. Uána há, yíana há, uána há, hono parféz no goré. Híte mane insán no. Sokole tokole moloi. Sokole tokole insán. Mogor insán no, íba háiwan. Sobse foila. Mastor zin niki asé, cótkora 95 zon beggún beiman ókkol, dúkabas ókkol. Ítarare siyasot buza, siyasotdar bóle buzé maincé. Cótkora fañs zon asé de mastoror bútore. Ar dur barún ki beggún goru moic. Goru moic nozoror, goru moicor nozore saiba diya. Toi héçe alem ókkole hodún Kuran loiyóre dolil di. Zin aleme su ókkol, goru moic ókkol asé, hítara insán rabar loiyóre Kuranor dolil di. Mogor te dolil híyan te no mane. Dolil híyan te no mane. Kuranor kanun ibá aiccé de mumin musolmanolla. Zitara musolmanor bútore golibo, hítaralla kanun ibá aiccé de. Zibá musolmanor bútore no, zibá niki musolman no, híbar bútore, híba hono kanun, híba no maner Kuranor kanun. Toi tuáñra musolmanor nam di, alemor nam di, nize no mani, ar zonor manibolla hoódde. Toi ine beggún goru moicór bútore. Insán to uggúa dahá no za. Tóile báiyain, cótkora 95 zon goru moic boni giyé goi, ar fañs zon insán asé. Fañs zonottú toksim gorí zin Allar rastar mazé ham gorér, ín mumin muttaki. Allar rastar mazé Dan gorér, Allar rastar mazé taawun gorér, Allar rastar mazé lamiyóre jan dibolla laimmé, e híin hoó de mumin. Aziya hé mumine 6 bosór foijjonto awaz dedde, goru moicóre awaz dedde ri. Ó insán, ó koum, tuáñra dec, tuáñra nize mehénnot zodi no goródde óile, nizor átor mazé zodi laçí no lodde óile, nize zodi jan diyóre no lodde óile, tuáñra dec tuáñra no faiba. Tuáñrare gulam banai rakíbo. Aziya ho bosór? 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór. Te goru moicóre duwa dui tiya diyóre awaz ki diye abar? Hoó de háram manúic. Ziíne háram manúic hoiyó híin beiman. Híin musolman no. Aziya beggúne gór gór zodi hátiyar loita, beggúne zodi hátiyar dóribolla neilta, beggúne zodi ARSA alikin bointa, aziya tuáñrare Moge mari faittó né? Tuáñra de ARSA alikinore dóri dóinna. Háram manúic buli hoiyóre ARSA alikinore uggúa mari farer né honíkiye? Sá hoó sai. ARSA alikinore ziri fuanir mazé Bangladecor hókumot óti, e Ruáingar dalal tabbi óti, beggún dahait óti, beggún miliyóre maitté saiyé de 15 zon maincóre mari no fare de no, tará hozone 50 zon hálak ói giyói. Toi tuáñra Allare meheman bonowai, Allar hókum manowai, héen hoi hoi 8 bosór tuáñrare dawot diyé. Dawot kobul hozone goijjó? Ó Ruáingar namor mazé goru moic asé de, goru moic ókkol, hé? Bolot ókkol, hé? Bolot ókkolore Kuranor dolil dile ki óibo? Bolot ókkolore mosola cíkaile ki óibo? Ó goru moic ókkol, ar insán no hoiyúm, Ruáinga no hoiyúm. Tuáñrare Kuranor dawot dile ki óibo? Dhoóñr dhoóñr guruf bañdí bañdí mosola cíkodde, goru moicor mosola cíkai ki faida asé? Tui de honó mosola cíkodde no, tui nize foicá háram golla. Romzan aiccé, more kessú do, engori tiañ tulibolla. Ó beimanor fuain ókkol, alemor namor mazé beiman ókkol asó de. Aziya tuáñra jihador nam diyóre, hé? Jihador awaz diyóre koumore zodi buzáita, koum insán boniyóre, háiwan asé de, háiwanottú insán boniyóre kessú kessú to bointo. Aziya tuáñra ki goillá? Mondur mazé ziín asé manúic, híin beggún ekkattha goríyoré IDP kemor mazé gelaibó. Ankari thaimor mazé. Héçe Allaré, añáráre dua goró, Allattú mago, héen gorí óibo né? Ó goru moic ókkol, ar Ruáingga fúda no hoiyúm. Ó goru moic ókkol, tuáñrare aró maruk. Zodi kolma fori musolman ói tiyodde óile tuáñralla dua asé de, añárar dua nái. Tuáñralla IDP kemp gelaibó. Ya buzó goi, ya dawot do goi na, ya alem kúlo goi na, madani cútuk gol. Suddir beiman ókkol. Etolla onora iín no buijjó, Bormar hókumote añáráre bálai goríbo, Mog bagiye bálai goríbo, yián honódin no buzíba. Ziíne buijjó, e háiwanor fuain, Mog bagire ti manúic dór, folanare manúic dór, iín kiyólla? Kiyólla diyó de? Tuáñrare maribólla né? Kiyólla diyó de manúic? Hé? Yá tuáñra basi farór né? Te hétolla tuáñrare training dito hoilam de. Tuáñrare honó kessú goitto hoilam de no. Tuáñra hókumotor nam diyoró ziín dhahaiti asé, zalem hókumot, híbar hañsé zaiyóre tará zeto dhaha tuáñra training do hoilam de. Hátiyar dóribolla training do goi héen hoilam de, tuáñra goru muc. Insán bono goi héen hoilam de. Te tarár bálai gorér, héen hoódde manúic zitará niki asó. Añí onorá ekkán masal diyóre hotá hoi. Añár góror mazé, añáttu 10cán gór asé, añár góror mazé hodún musáfer asé. Musáfer híinoré añáttu zedún saman asé, hándi fatila asé, beggún zodi dile, honó kisimor hóuf asé né? Tará háibo de, loibo de. Honó loi zaito no faribó. Óde añára tó táibo. Tará hótom ói zaiboi. Hé niyote diyé de tuáñrare. Za kessú der, uikká gorer, ikká gorer, en gorer, en gorer, bálai gorer. Hé niyote der de. Ó beiman ókkol, zin beiman ókkol ói giyó goi. Goru muc boni giyó goi insán. Tuáñrare hoiddé. Gór gór. Zon zon zodi hátiyar dóribolla no nelot dóile, tuáñrare insáne hoó no zaibo, háiwan. Tuáñrare aijja rate háiwan hoiyum de. Hátiyar dóribolla beggún nelo. Gór gór, añára Arkanor zobinor mazé, zobinor malek no kolaiyó. Gór gór, añáttu kessú no lager, foisa no lager, kessú no lager. Zan dibolla nelo. Tóile dec faiba de, ar noóile beggún añçi beggún golaibo háilla. Zodi tuáñra insán boni óro, kolma fori, Allar rasta mani eli zogói dile, tuáñrar zobin tuáñrar áte táibo de. Ar noóile yían óite kiyamot bor gulamot táa foribo. Añçi beggún táa foribo. E nafak alem su ókkol, beiman ókkol, Kuranor dolil dódde, beiman ókkol, tuáñra ki Kuran buzó de? E ki Kuran buzó de tuáñra? Hín imandarolla Kuran Córif ba kanun boi boi fosai de. Zitare no mane ítaralla ki Kuran na kanun? Ítaralla ki Kuran kanun fúnodde ítarare? Beiman ókkole ki Kuran kanun fúnodde uçái? Tui nize baze mui beiman. Tui Kuranor kanun ki zanodde? Ki Kuran mani buzodde? Tui nize beiman, ar zone kengori imandar, iman ola banabi? Etolla thík ói zogói, in felai do, torika felai do, musolman bono, musolman boni óro, hátiyar dóri zominor malik óibolla kucíc goró. Baitta hotá mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.